Bíonn cruú a bháin idir tuismitheoirí agus múntóirí gach bliain de gná I mína saona agus is cruú formú lé agus bhíon deis ag an tuismitheoir rudaí a phlé leis an múntóir mar hampla úmpar a fáiste an chuoin bhfuil an páiste tar éis socrú isteach ar scoil nó socrú ar eisir scoil. Bíonn deisicha turthaí a phlé, turthaí mata, turthaí gaeilge agus béarla, bíonn deisicha deacrutí leis an orbhrála a phlé. Éon rud atá ag chuisteach ar an báiste nó éon sais fás agus forbairt atá ó báiste ó thaobh an bhúntóir chumá. Ag an am céine sin ráite, mula míad tuismitheoirí má tá éon sais fadhb rud mór na rud beag dul chun cainte leis an múntóir comhlua agus is féidir. Sna ragan a mínáin de gná fágan tuismitheoirí ar scoil idir maidin, bíonn deisc féidir learchas múntóir focail beag ar maidin an féidir an cruú éanamh leat níos déanaí sa lán mar hampla. Leis na páistí níos sinne ní bhuailinn an tuismitheoirí agus múntóir cominic sin, sa bhla mí dóibh féidir dó deagháil leis an ifig ar an rúnaí cruú dhéanamh leis an múntóir dóibh comhlua agus is féidir. Is fearr rudí a phlé níos slúthe nó ganí de ágáil ro dhéanamh agus gan sais ligam do rud fás in a aib nach raibh in a aib rih sin. Cumána sin bhíonn díolann orbhrála ag na páistí ó ran go héan suas, agus is féidir leis an tuismitheoir nó leis an múntóir nó te beag a scríomh má tá fibhir le ann. Buineann na ranganna níos sinne stoc ó ran go ceathar suasá siomh ar an clás dojo freisin, agus is féidir leis an múntóir agus an tuismitheoir teachtar te beag a scríomh chuig a céile ag má tá aon rud an chumá.